Wa be vbene ẹghẹ kha ivbi Ẹdo mwẹ ni mose. Ma vbe mwẹ eta ne ima khian guan kan vbe ẹre na ne ọ do de kan mwẹ emianmwẹ ne ebo tie diabetes. Vbe ayọ na vbe kha vbe Ẹdo, da emwi ne emianmwẹ na ya zẹ edun na, a deghẹ ọ khian ru emwa ra ọ ru emwa nẹ. Da ru evbare ne ọ mobọ rhie egbe emianmwẹ vbene a ladian vbe uwu egbe ọmwa, ena kevbe emwi ni bun ọre ima khian guan vbe eta na. Ma ke suẹn eta na sa yọ, a ho ne uwa daehọ, rhunmwuda wẹẹ emianmwẹ ẹ ma, emianmwẹ te ọ miẹn ọmwa egbe, ọmwa ne ọ ma sẹ usẹ emianmwẹ, ọ ma rẹn ẹse ne Osa ru nẹ. Emianmwẹ ọ ye oghian ọmwa khuirho khẹ nẹ rre owa ye ọmwa zẹ usẹ ka kevbe osogho, ọ do ye ọmwa lẹgbe ogui lẹgbe okpagha, isobọ vbe urhu ọmwa hia ne uwẹ ghẹ nẹ ẹmwẹ ẹdẹdẹmwẹdẹ. Lahọ na daehọ ivbi Ẹdo mwẹ ne wa rhirhi rhunmwuda ahẹnmwẹ ọ ma sẹ izẹse. Emianmwẹ na na tie diabetes na nian, ọ kakabọ wa do gha gbele emwa nẹ. Ọkpa vbe usun emianmwẹ ne ọ ghi wa mobọ gbe emwa, ugbẹn sẹ ọ do vbe gbe emwa ye ọvbokhan, ugbẹn sẹ ọ do gbe iran ye igbama, ugbẹn sẹ ọ do ye iran khian ne ọ ghi mwẹ otukun obọ ra otukun owẹ, eso ọ sẹtin vbe do ye iran rhuaro vbe iran vbe khian enọwanrẹn nẹ. Emwa ni bun sẹtin do tae nian wẹẹ, mẹ rhie umwẹ ebo, emianmwẹ vberriọ ma rẹn ẹdẹkanmwẹ, emwa ne ọ rhie umwẹ ebo ẹre iran wọ ru, oghe nọ. Rhunmwuda wẹẹ evbare hia fẹ na re, a fi egbe avbe tea na wọn na, avbe ayọn ebo na ye ọmọ erhan ru, deba avbe ayọn ni bun kevbe evbare ni bun. Ebo wẹẹ, uwu emwi ni hia fẹ, umwẹ ebo ọ mobọ okiekie emwi ni hia vbe ima do gua ne ọ rre uwu egbe gha ghi iwinna yan evbare na re nẹ. Iran te sẹtin la uwu egbe, iran do khian emwi na tie glucose. E glucose ni ọ ghi do gha rhie ẹtin ne ọmwa vbe a ghi rhie avbe emwi ni hia nẹ. Ẹ i re emwa ni rhie umwẹ ebo sa yọ hia ẹre ọ vbe mwẹ emianmwẹ na. Sokpan ọmwa ne ẹ vbe rhie umwẹ ebo hiehie, ọ sẹtin do gha mwẹ ọnrẹn rhunmwuda wẹẹ evbare okiekie ẹre, e glucose na tie sugar ẹre ọ mobọ rhie ladian. Ne a lahọ na daehọ, u gha wu uwu egbe ọmwa nian, ẹkoko odu nọkhua rrọọ na tie liver. Ọkpa vbe rrọọ ne ọ ye kherhe ne ọ vbe khẹ ẹkoko odu ne ọ rre ototọ ifanmwa guẹ, na tie pancreas. Emwi eva na te iran wa winna vbe uwu egbe vbe a rri evbare. Pancreas ne ọ rrọọ wẹ gha rri evbare, ọ mwẹ iwinwin izi ọkpa ne ọ do rhie ladian, ne ọ do ya rri evbare ni la uwu esagiẹn, wẹ ke sẹtin, orhiọn sẹtin ke do gha rre uwẹ wu. A i gha miẹn ighẹ emwi ni ghi winna, ọnii ọ do gha si ena tie type 1, ọ wa do kun so ukpa. Ebo ma i mobọ sẹtin ye gualọ emwi ne ọ si otọ egbe emwi vberriọ, ne a na miẹn wẹẹ egbe ọmwa ẹ i ghi winna vbene ọ khẹke. Iwinwin izi ni ghi mobọ ghi winna, ọna ọ do gha ye emwa vberriọ do gha rrie olodẹ ọghe tẹbitẹ ne egbe iran, ẹdẹ vbe ẹdẹ wa nọ. Ifuan ru ọkpọkpa vbe ẹdẹ te iran wa ghe egbe iran ye oghẹ rre, rhunmwuda alughan kherhe gha rrọọ, ọ zẹgiẹ rhie olodẹ ni ne egbe ẹre, insulin ni ne egbe ni te rhie ladian, ẹ i ghi rhie ẹre ladian, ọna do gha ye emwa ni khuọnmwi ukpe emianmwẹ, ugbẹn eso eso vbọ wa do wu uwu do rre, eso vbọ do gha rre awurriọ, ọ wu vbe na khuọ vberriọ rre. Emianmwẹ ni ẹ i ma, wa mobọ ru ibiẹka, ọ vbe ru igbama. Ẹ i mobọ ru eniwanrẹn ne ọ kpẹ gbe rhunmwuda wẹẹ ne ogieva ne ọ rrọọ na tie type 2 na, ebo do tae nẹ wẹẹ usun avbe evbare na re na ma re ese, ọ do gha si ena tie type 2 na. Ọnii ma rhie ma wẹẹ ne a ghẹ ghi gha rri evbare rhunmwuda wẹẹ a wo eghe ọ mobọ ma emwi hia. Vbe ima ghi rẹn nẹ ne iran wẹ evbare hia ne ima re, umwẹ ebo ẹre iran, ẹ ni bun vbe ọ do gha khian iran ke sẹtin la uwu esagiẹn. Ọna do rhie ma wẹẹ ọ ma ghi khẹke ne a rri umwẹ ebo ne ọ vbe bun gbe. Emwi na na ghi rẹn ne ẹghẹ ọmwa umwẹ ebo ne ọ bun gbe nẹ ra avbe ayọn na wọn na, ra avbe ọmọ erhan na wa re sa yọ, eni do gha tua umwẹ ebo ni vbe uwu egbe. Ne a ghi na miẹn wẹẹ ima do gua ni ne ọ winna te rri evbare ni la uwu egbe, ọ do ye vbene ẹ ghi sẹtin ghi mu emwi ni ne ọ insulin ni, ẹ sẹtin ghi rhie ẹre ladian. Ọ ma sẹtin ghi rhie ẹre ladian, avbe evbare na te gbele sotọ nẹ ni ne ọ la uwu esagiẹn, ehia do gbe ọkuẹn ye uwu egbe. Eso vbọ, ọ do gha khian na, I na miẹn wẹ ẹkoko du nọkhua, ọ do gha winna iwinna, iwinna iwe nẹ, ihẹnmwẹ do gha winna iwinna iwe nẹ, iwinna ne ọ khẹke ne pancreas ni te a ru, ọ do ye vbe na miẹn wẹ eveva ni ghi wẹ iran na do ku ẹtin. Iran gha ghi ku ẹtin nẹ ni, evba ni wẹ na do gha miẹn ọmwa ni, ọ do gha hia hia hiọ. Ugbẹn eso, ọ wo vbe amẹ wa gbe irẹn, wa vbe sẹ ukpo amẹ nọkpa nẹ banbanna, ọ wa vbe wọn, ọ te vbe sẹ vbene a wẹ ọkpa ye, ọ vbe ya gualọ amẹ ọvbehe nẹ, ọ wa vbe hiọ ahiọ ẹre wa vbe a bun gbii. Sokpan ugbẹn eso, ahiọ ni ẹ vbe fo vbene ọ hiọ ẹre ni rriọ ya wan amẹ. Ugbẹn eso vbọ, obọ vbe owẹ do gha mu ẹn rhirhan, eso vbọ, ọ do gha tọlọ egbe, eso vbọ, ọ wẹ ọ ye vbene emwi saliẹn vbe uwu egbe, eso vbọ, ọ do gbe ẹtẹ ne ghi fo, eso vbọ, ọ gha ka obọ hin ukhuẹn nẹ, a i tin do fian owẹ ni fua rhunmwuda ẹtẹ ni ẹ ghi rrie, eso vbọ ẹ do rhua aro, eso vbọ ẹ ghi vbe bẹghe, emianmwẹ ne ọ ye emwi ladian vbe uwu egbe ikhuo kevbe egbe ikpia, ọ do gha ru ọmwa ni ẹghẹ hia rhunmwuda wẹ ọ kakabọ wa hiọ uhiọmwẹ uhiọmwẹ. Egbe avbe emianmwẹ na, de vbene a mobọ do ya rẹn hẹ ghe emianmwẹ na ruẹ egbe ọmwa vberriọ? U zẹgiẹ gualọ iyobọ vbe obọ ọba ebo, rhunmwuda wẹ ọ mwẹ emwi ne a ya danmwẹ esagiẹn ni ne a ya rẹn wẹ a deghẹ umwẹ ebo bun gbe vbe uwu esagiẹn ra ọ ma bun gbe. Ọ gha bun gbe, ẹ ma, ọ ma vbe sẹ, ẹ ma, oreghe ọ khẹke ne ọ ye. Ọna ọ zẹ ne ebo ghi na ta nian wẹ ne a si obọ vbe ebe avbe evbare na le sansan nẹ, rhunmwuda wẹ orre na nian, evbare ne ọ kugbe orre na wa te vbe ẹghẹ nẹdẹ nian, a wa mu iyan rrie akpalọ ẹre, a rriọ ẹre, a i sẹ emwi rhọkpa rhọkpa yọ, wẹ ne a ya dọlọ iyan ni yi ne ẹghẹ rherhe rria. Nẹdẹ ghi ye na nian, a gha gbe ugbo iyan, ugbẹn eso, eso do sẹ emwi yọ ne ọ miẹn ehe na rhiẹnrhiẹn, eso do sẹ emwi yọ ne iyan ni ghẹ rria, avbe emwi ni hia fẹ, iran na do gha ye evbare ya khian emwi ne ọ ma ghi gba. Ugbẹn eso, emachine do lẹlẹlẹlẹlẹlẹ, evbare na le na vbe mu ye ukpagolo, a dẹlegbe vbe do vbe lẹ, ugbẹn eso a do lẹ gbe, emwi ne ọ rhie ẹvbi egbe ne egbe hia do le hia sansan. Ena ne ọ ghi do gha ye hia khian umwẹ ebo, a gha vbe rriọ ni nẹ, a vbe do vbe wọn ayan ebo vbe ba ẹre, avbe ayan ebo ni, umwẹ ebo ne ọ rrọọ ẹre hia bun gbe. Ọnii iran wẹ ọ mobọ wa do gha tua emianmwẹ na vbe orre na nian, ne a na miẹn wẹ ọkpa vbe orhiọn eha, iran wẹ ọ te kpẹẹ nian, ọkpa vbe orhiọn eha vbe uhunmwu ota agbọn, iran do gha mwẹ emianmwẹ na. Rhunmwuda wẹ emianmwẹ na wa mobọ do gha zẹ ivba obọ ye emwa ni bun egbe, ọ gha suẹn nẹ, ẹki do rhie olodẹ ne egbe uẹ, ẹki do ya danmwẹ umwẹ ebo ruẹ, wẹ ma na rherhe a ru vbene ọ khẹke, ugbẹn eso emianmwẹ na do ẹtin do, ọ do gbe ọghe ọmwa yi rrie ovbe, ugbẹn eso ọ do gha ya ruẹ esagiẹn wẹ vbe a ye ovba rre, wẹ ghi ẹtin a mwẹ esagiẹn ne ọ rrie otọ, ẹghẹ hia wa vbe a ye ovba rre rhunmwuda wẹ avbe iwinwin izi ni rre uwu egbe hia ne ọ te khẹke ne ọ winna ne ọ dọlọ egbe yi, eso vbe ọ kun sẹ nẹ, ne a lahọ, ne a gualọ vbene a ya gualọ otọ emianmwẹ na ne ọ wegbe hẹ na, evbare ne ọ rhiẹnrhiẹn a si obọ vbọ, rhunmwuda wẹ evbare ne ima re hia fẹ vbene avbe ebo ni mwamwa evbare ya tae, iran wa vbe evbare ne ima re na, umwẹ ebo ne ọ rhiẹnrhiẹn, ẹre ni bun vbọ do gha khian vbe egbe a dọlọ ẹe yi nẹ. U gha do rhie umwẹ ebo ọvbehe ba ẹre, ne a wọn vbe ekoki kevbe emwi ne ọ rhiẹnrhiẹn hia, ọ do ye vbene a miẹn wẹ te uwẹ wa avbe iwinwin izi ne ọ rre uwu egbe ni ne ọ dọlọ evbare ni yi, ọ ye vbene a miẹn te uwẹ ghi wa iran iwinna ne ọ wegbe. Ena wẹ na do gha miẹn emwa ni bun, ugbẹn eso ọ do gbe ẹtẹ, ẹtẹ ni rẹn ghi fo, emianmwẹ ni gha suẹn nẹ, ọ do gha zẹ osẹe ka, rhunmwuda wẹ emianmwẹ na, a ma gba ọghe egbe ọmwa ẹse vbọ, banban ọ gbe oghian ọmwa nẹ, ne a lahọ wowo, ne a ye ẹwaẹn ya ruẹe, ne a ye ẹwaẹn ya rhie evbare nẹ ne ebo mu rre na, ne a ye ẹwaẹn ya lu vbe agbọn na vbene ebo ghi muẹn yi na, rhunmwuda ẹki ẹrẹgbẹ mwẹ, ẹrẹgbẹ ne obọ erha mwẹ, I ma rẹn egbe emianmwẹ vberriọ, ẹ i rre uniẹn mwẹ, rre okhuarha mwẹ, ẹ i sẹtin vbe ru mwẹ, ne a lahọ na rhie ọnii hin orhiọn rre, ne a dọlọ evbare na re yi. Ẹ ọ si ẹre ne a na ya si huan wẹ, Osa ne erha mwẹ, gie egbe erha mwẹ gha ma khuọnmwian rrioya. Baba, gie egbe erha mwẹ gha ma khuọnmwian rrioya. Ọmwa ne ọ ma khuọnmwian, ọ ma rẹn ẹse ne Osa ru nẹ, rẹn ghi yo wi ye mwẹ ru. Ọmwa ne ọ ma khuọnmwian, ọ ma rẹn ẹse ne Osa ru nẹ, rẹn ghi yo wi erha mwẹ. Emianmwẹ ghi ma tọ miẹn ọmwa gbe, Baba. Emianmwẹ ghi ma tọ miẹn ọmwa egbe ye owa iye mwẹ. Emianmwẹ ghi ma tọ miẹn ọmwa egbe ghe ivbi Ẹdo ni mose o. Osa ne erha mwẹ gie egbe erha mwẹ u gha ma khuọnmwi rrioya. Wa bi da ẹho ivbi Ẹdo mwẹ ne ẹvbo a rre. Emianmwẹ na, iran wẹ ne a tie type 2 ne ọ rrọọ na, a sẹtin ye evbare fiẹ werriẹ, rhunmwuda evbare ọ vbe mobọ si emianmwẹ ni, iran wa sẹtin vbe ye evbare fiẹ werriẹ. Da wẹ evbare ne a khian ghi mobọ a re na, avbe evbare vbene ima ye, vbene iyan ye, avbe evbare ne ọ mobọ wa rhie ẹtin ne ọmwa ni, evbene akpu ye, evbene emwi hia fẹ ne ọ ye vbe flour, ne a ye flour ru ye, iran wẹ ne a rhie ọe kherhe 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 kherhe, a rhie emiowo kherhe, a vbe rhie ọnii kherhe, a vbe rhie evbare ne ọ rhie ẹvbi egbe ne ọmwa, ne a miẹn vbe ọmọ erhan, a vbe rhie ọnii kherhe, a rhie ọe kherhe kherhe vberriọ, avbe madogua ni rre uwu egbe ni ni ẹtin guọghọ evbare sotọ, iran ghi do a winna iwinna, iwinna ọhan na be ne ọ ye iran kun sẹ. A wẹ apple cider and vinegar, emwa eso vbe rhie ẹre ba evbare, iran wẹ ọnii sẹtin vbe ye emwi ne ọ rhie umwẹ ebo ladian ni, vbe do vbe ya khin nẹ kakabọ ghi vbe winna. Eso vbe wẹ cinnamon, iran vbe wọn ọnii vbe ba ẹre, a rhie ẹre ba evbare ẹghẹ hia, iran vbe wẹ raw starch, usi ọghe ọgbọn na miẹn vbe potato, iran wẹ ọnii wa vbe ma vbe emwa ni mwẹ emianmwẹ na, a rhie ẹre ba evbare ẹghẹ hia, a vbe a ku iku isase egbe, ọnii ọ sẹtin do ye emianmwẹ na vbe la hin egbe rre, rhunmwuda ne iran tie type 2 na, type 2 diabetes, a wa sẹtin wa fiẹ werriẹ, a deghẹ a na fi vbene a ya rhie evbare werriẹ, a gha miẹn gha fi emwi hia werriẹ, ọ ma ghi na fo, evba ni ebo ghi na wẹ ọma na do gha rhie olodẹ, ọ do gha rhie olodẹ ne egbe ọmwa ẹghẹ hia, olodẹ ni na tie insulin, ọ gha re emwa ni rre odẹ owa vbe odọ, wẹ a miẹn wẹ olodẹ ni ghan, wẹ a rre ẹvbo ebo nian ne ebo na wa de emwi hia ya sinmwi emwa, wẹ ghẹ uhunmwu emwi, sokpan ọmwa ne ọ rre vbene ẹvbo ima ye vbe odọ, vbe odẹ owa vbe Africa, emianmwẹ na ọ kakabọ wa gbe igho, avbe ọdafẹn mobọ wa khuọnmwi vbe owa, sokpan nian, ne ẹdẹ ghi ye na ni emwa hia ghi khuọnmwi, rhunmwuda wẹ vbene ima ya rhie evbare, ọ do fi werriẹ, evbare na mu ye ukpakolo, evbare ebo na le sansan nẹ, ẹ i re emwa ni bun ghi vbe vbe odẹ owa nian, na lahọ, avbe evbare ne ọ wa da ku ugbo rre ni, ọnii rhie ẹvbi egbe ne egbe sẹ, ne a na vbe rhie evbare nẹ, a do mu ayan ebo ke egbe na ghi ya ru amẹ wọn yọ, ebo do tae nẹ ghẹ mobọ ma vberriọ, mẹ i re ọba ebo sokpan I gualọ otọ emwi deba ho na rẹn, ọ vbe do a ye imẹ do a rẹn nẹ wẹ emwi ne ọ mu ọmwa egbe rran, ọmwa sẹtin vbe tobọ ẹre ye obọ ẹre vbe wẹ, lahọ ovbi Ẹdo mwẹ ne ẹvbo a rre, ne ima ghẹ miẹn na zẹ osẹe ke emianmwẹ, ne ima ghẹ miẹn na zẹ osogho vbe emianmwẹ, ne ima lahọ na lele iyi kevbe ilele eso, ẹ i re eke ne a na gui vbe uwaya, ọkpa ma gha ghe emwi ne ọ kan emwi iwinna emianmwẹ na, a vbe ghẹ ẹre, rhunmwuda emwi ne a vbe hẹn nẹ, ugbẹn eso wẹ a vbe họn, u vbe tama ọba ebo ruẹ, u gha tama ọba ebo ruẹ, wẹ ghe emwi ne u họn ne iran vbe ta, vbe gu mwẹ vbe gualọ vbene emwi na ya winna hẹ, ọba ebo ruẹ gha vbe tama ruẹ, ne a do ye vbene a miẹn wẹ a ma rẹn emwi ne ọ ye hẹ, I rhie umwẹ ebo, I sẹtin khuọnmwi egbe emianmwẹ vberriọ, eso vbe ọ vbe do vbe wẹ, ẹn, ye owa ugamwẹ, Jesu i gie irẹn khuọnmwi egbe emianmwẹ vberriọ, wẹ gha ye obọ ya rhie emwi vbene ọ ya rhiẹnrhiẹn, iran wẹ ọna do gha tua emianmwẹ na, na tie type 2. Vbe Ẹdo mwẹ ne ẹvbo a rre, emwa ma na si okọ na dee, a vbe ye vbe miẹn egbe na vbe guan kan, odẹ ọvbehe ne a vbe la, ne a ya ẹtin amwẹ egbe erhanmwẹ, vbe uwu ẹbu evbare na ne ọ wa rre na, evbare vbe mwẹ evbare, ẹki a rhie evbare nẹ na, a rhie evbare a wan yan ebo lele amẹ, ọ mobọ dọlegbe yi sẹ, rhunmwuda wẹ avbe ihẹn mwẹ ni ne ọ rre ototọ ni, evbare ne ọ mwẹ ọmwa ebo, iran kakabọ lu ẹtin ya guọghọ ẹre sotọ, sokpan amẹ ne Osanobua wa yi ne iran ni, ẹ i lọghe iran na guọghọ. Ivbi Ẹdo mwẹ ne wa rre, kakabọ wa kpọnmwẹ uwa yi, wa hia ni mu ọta mwẹ na vbe ye ẹki, wa ni vbe ni obọ da dukhun mẹ, wa lahọ wa vbe a piẹn ẹgogo ni ba ẹre, rhunmwuda wẹ ẹvbo ọmwa ho na mẹ rrọọ yi, wa ghẹ gie okuo ne eghian si ye Ẹdo na do sẹ eke ne ima ye, na lahọ na ye ẹwaẹn ya ru emwi, wa lahọ wo ivbi Ẹdo mwẹ ne wa rre, egbe erha mwẹ ọsẹ fe, egbe erha mwẹ ọsẹ vbe ne a mwẹ hia, na ye ẹtin hia kevbe iwegbe gualọ egbe erha mwẹ, vbe eni Jesu Kristi ma vbe miẹn egbe uzọla ne ọ dee o, ọ khian ẹdẹ ọkpa, wa bye.